Il y a longtemps, dans les terres rougeoyantes du pays Massaï, bien avant que le métal ne dompte le bois et que le bruit des machines ne chasse le chant des oiseaux, vivait un peuple en harmonie avec le vent, la poussière et les esprits. Leurs huttes rondes, couvertes de boue, de vaches et de chaumes, formaient des cercles parfaits, comme une offrande à la lune. Et parmi eux, dans un village nommé Angwaka, grandissait un jeune homme nommé Lanquet. Lanquet n'était pas encore un homme, mais son regard avait déjà la gravité d'un vieux lion. Fils unique du grand chef Olumayo, il portait dans ses veines le sang des guerriers les plus redoutés de la vallée. Sa mère, morte en lui donnant la vie, était réputée pour avoir été bénie par l'esprit de l'acacia, arbre sacré. On disait que Lanquet avait hérité de sa sagesse et du courage féroce de son père. Mais Lanquet n'était pas seulement destiné à manier la lance. Dans le secret de ses pensées, vivait un amour silencieux, profond comme un puits oublié, Narama, la fille du vieux potier borgne. Elle était belle, mais d'une beauté discrète comme l'eau claire dans une calebasse fendue. Elle n'avait ni bétail, ni statue, ni bijoux, mais elle tressait les mots avec la même précision qu'elle tressait ses colliers de perles rouges. Tous les soirs, Lanquet la regardait du coin de l'œil, pendant que les jeunes dansaient autour du feu. Elle ne participait jamais au jeu, mais chantait parfois, de sa voix douce, des chants anciens qui faisaient frissonner les anciens eux-mêmes. Ce soir-là, les tambours résonnaient plus fort. Les jeunes guerriers allaient être appelés à la chasse au lion. C'était l'épreuve sacrée, celle qui séparait les garçons des hommes. Tous ceux qui en revenaient avec une crinière pouvaient prétendre à un nom d'homme, à une lance bénie et à une épouse. Dans le cercle sacré, les anciens s'étaient réunis. Le feu crépitait au centre, envoyant des gerbes d'étincelles vers les étoiles. Lanquet, assis entre deux compagnons, fixait les flammes sans ciller. Son père, Olumayo, se leva, vêtu de sa cape de peau de léopard. Demain, vous quitterez l'ombre de vos mères pour marcher sous le regard des ancêtres. Le lion que vous affronterez jugera votre valeur, et la terre vous reconnaîtra ou vous rejettera. Les tambours se turent, le silence tomba, et c'est là, dans ce moment suspendu, que Lanquet se leva. Tous les regards se tournèrent vers lui. Il s'avança jusqu'au feu, prit une poignée de cendre et la frotta sur son front. Moi, Lanquet, fils d'Olumayo, je fais le serment devant le feu et les esprits. Si je reviens vivant, je prendrai pour épouse Narama, fille de Ntélé, le potier. Que les ancêtres m'en soient témoins. Un murmure parcourut l'assemblée. Certains jeunes rirent, d'autres chuchotèrent. Olumayo resta figé, l'œil noir comme une nuit sans lune. Narama, assise à l'écart, baissa la tête. Le vieux sage écaru, aveugle depuis 20 saisons, sourit. Une promesse faite devant le feu sacré est plus forte que 100 lances. Si tu romps cette parole, Lanquet, le ciel ne t'abritera plus. Lanquet hocha la tête. Je le sais. Et ainsi, la promesse fut scellée. Le lendemain, avant l'aube, les guerriers se mirent en route. Vêtus de rouge, porteurs de leur première lance, ils marchèrent vers le territoire des lions, là où les acacias sont maigres et le silence épais. La chasse dura 3 jours. Le soleil les brûla. La peur les serra. Certains revinrent blessés. D'autres ne revinrent pas. Mais Lanquet, lui, revint triomphant. Le lion qu'il avait affronté était vieux, rusé, et avait déjà tué 3 bergers. La lutte fut terrible. Mais au terme d'un combat sans merci, Lanquet planta sa lame courte dans le flanc de la bête, et la crinière noire fut arrachée, symbole de victoire. Les chants d'honneur résonnèrent dans tout le village. Les femmes dansèrent. Les enfants brandirent de petites lances en bois en criant son nom. Et le chef, son père, le fit asseoir à ses côtés, comme un égal. Olumayo posa une main lourde sur son épaule. « Tu es devenu un homme, mon fils. Il est temps maintenant de penser comme un chef. » Lanquet, encore ensanglanté, « Je n'ai pas oublié ma promesse, père. » Mais le vieux chef se contenta de sourire. Ce soir-là, alors que la fête battait son plein, un visiteur inattendu arriva au village. Vêtu d'une étoffe indigo, escorté de 3 guerriers, c'était Mzia Lambo, le chef du clan voisin, riche et puissant. À ses côtés marchait Sadra, sa fille unique, grande, belle, parée de bijoux d'ivoire. Les anciens comprirent aussitôt. Alambo venait proposer une alliance. Et Sadra, joyau de son clan, en était la clé. Autour du feu, Olumayo parla d'avenir, d'union, de prospérité. Si mon fils épouse Sadra, 2 clans marcheront comme un seul. Plus aucun ennemi n'osera lever les yeux vers nous. Lanquet, en silence, regardait Narama. Elle était là, dans l'ombre, comme toujours. Son regard croisait parfois le sien. Elle ne pleurait pas, elle ne suppliait pas. Elle regardait seulement, comme on regarde un arbre que l'on a planté et qu'un autre vient déraciner. Dans sa poitrine,
Le cœur de Lanquet battait fort. Il savait ce que disait la tradition. Il savait ce qu'il avait promis. Mais il sentait aussi le poids du devoir, celui que son père faisait peser sur ses épaules. Et le lendemain matin, alors que le soleil s'élevait, Lanquet ne dit rien. Il ne prononça pas un mot quand Olumayo annonça officiellement les fiançailles. Il ne protesta pas quand Sadra lui tendit la main. Il ne détourna pas le regard quand Narama quitta la place, en silence. Le feu sacré brûla toute la nuit. Mais dans le cœur des ancêtres, quelque chose s'était éteint. Les chants de fête résonnèrent pendant cette nuit. Les anciens avaient bu le lait fermenté, les femmes avaient tressé des guirlandes de fleurs séchées, et les jeunes dansaient jusqu'à ce que leurs pieds saignent. On disait que jamais un retour de chasse n'avait été célébré avec autant de faste. Le nom de Lanquet était désormais gravé sur les tambours. Mais les ancêtres, eux, restaient silencieux. Dans le cœur des anciens du conseil, un malaise s'installait, comme un vent chaud avant l'orage. Le sage aveugle et carré refusait de quitter sa hutte. Il murmurait dans le noir des paroles que nul ne comprenait. Une lance rompue, un cri sans écho, le feu avalé par le sable. Narama, elle, ne chantait plus. Elle ne venait plus au cercle du feu. Elle passait ses journées au bord de la rivière, à tresser des colliers qu'elle jetait dans l'eau. On disait que ces perles, chaque fois qu'elle touchait l'eau, attiraient les larmes des ancêtres. Mais nul ne l'approchait. Elle était devenue une ombre, une mémoire vivante d'une parole trahie. Lanquet, lui, se taisait. Chaque jour, il allait inspecter les troupeaux, comme un vrai fils de chef. Il parlait stratégie avec les anciens, apprenait les secrets des alliances, observait les saisons et les vents. Son père souriait. Son héritier prenait enfin sa place. Mais dans le regard de Lanquet, quelque chose avait changé. Sa lance brillait, mais son âme était terne. Et puis, vint le jour du mariage royal. Le soleil était haut, cruel et aveuglant. Un grand cercle avait été tracé avec de la cendre blanche. Au centre, Lanquet se tenait droit, vêtu de peau de lion et de colliers d'or. À sa droite, Sadra, splendide, le visage peint, l'attendait avec la dignité des reines. Tout autour, les deux clans s'étaient rassemblés. Les femmes chantaient, les enfants lançaient des pétales de fleurs séchées, les anciens bénissaient l'union. Mais juste avant que les deux fiancés ne se touchent les fronts, geste sacré du lien éternel, un chien hurla. Pas un simple aboiement, un hurlement long, rauque, qui glaça l'air. Tous se figèrent. Le chef Olumayo fronça les sourcils. Mais le maître des cérémonies, un peu embarrassé, fit signe de continuer. Et le mariage fut scellé. Cette nuit-là, les tambours étaient sourds. Le ciel, sans lune, pesait comme une pierre sur le village. Même les étoiles semblaient avoir fui. Le feu sacré du centre brûlait plus faiblement que d'habitude. Une odeur étrange flottait dans l'air, mélange de fumée froide, de poussière et d'oubli. Dans la hutte nuptiale, Sadra et Lanquet s'étaient couchés. Mais Lanquet ne dormait pas. Il pensait à Narama. Il se souvenait de ses doigts fins qui glissaient sur les perles, de ses yeux sombres et profonds comme la terre après la pluie. Il se rappelait son chant, doux et grave, qui faisait vibrer l'air même sans instrument. Et surtout, il se rappelait ses propres mots. Le serment fait devant le feu, devant les anciens, devant les esprits. Si je reviens vivant, que les ancêtres m'en soient témoins, je te prendrai pour épouse. Mais il avait trahi, et les esprits ne pardonnent pas. Les jours passèrent. Au début, tout semblait normal. Sadra souriait, les anciens riaient, les hommes buvaient. Mais bientôt, les premiers signes apparurent. Les vaches refusèrent de donner du lait. Le bétail tomba malade. Une brume étrange descendit sur les champs, et les cultures jaunirent trop tôt. Les femmes commencèrent à faire des cauchemars. Les enfants pleuraient la nuit, sans raison. Le vieux Écaru sortit enfin de sa hutte. Les gens se rassemblèrent. Le feu est fâché. Le vent parle, mais personne n'écoute. Une promesse a été trahie. Et la terre réclame le prix. Certains murmuraient que c'était la faute de Sadra qu'elle avait apporté une malédiction avec sa beauté d'ivoire. D'autres disaient que le clan de Mzialambo avait triché dans le partage des terres. Mais Écaru secoua la tête. Ce n'est ni femme, ni clan. C'est un homme qui a trahi sa propre voix. Lanquet, en entendant cela, sentit ses entrailles se nouer. Il voulut parler, avouer. Mais son père le regarda, fier, puissant, dominateur. Et Lanquet baissa les yeux. Les semaines devinrent mois. La rivière, pourtant large et vivante, rétrécit. Les poissons moururent. Les chèvres se perdaient. Une nuit, le feu sacré s'éteignit soudainement, sans raison. Même les jeunes refusaient de danser. Une peur rampante s'installait, faite de soupçons, de rêves sombres et de regards fuyants. Le village autrefois joyeux devenait un lieu de chuchotement.
Et au centre de tous les